Saludos mi gente, ¿cómo están? A continuación podemos ver cómo hacer un octágono, cómo podemos hacer diferentes figuras geométricas en nuestro aparato divisor. Es muy fácil, se divide la constante del divisor entre el número de divisiones que queremos realizar. Por ejemplo, en este caso queremos hacer una figura de 8 lados, un octágono, se divide 40, que es la constante del divisor, entre 8, que es el número de divisiones, y nos da un total de 5 vueltas. 8 por 5, 40. Y miren qué belleza, miren cómo queda este octágono, queda precioso. Y ustedes saben, mi gente, síganme para más videos y compartan. Cuento con su apoyo.